Khub abo nindoniyo bisoi. Tini chini Bharatiya Janata Party Takarjala Mondolni party office inauguration wngnani thangwi tongo. O jaga chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri phainai, chini rajyoni jonopriyo sobhapati phainai. Borokni je podarpono naharwino tini Jampuijala o je kaisa jonosobha plus je party office bo udbodon wngnai. O udbodon naharwi o mondolni borok kwbangma jagani borok phainani bagwi phungni simino borok jar jar jaga gari bai thangwi phainani bagwi chaitok laikha. O jaga chwng phungni simino chini thani khobor sok paikha tamo gari driver rokno gari bondo khai rinani, gari kiphilwi tlangnani, haya kaba gari swbai rinani, amai khe driver rokno threatening rok riwi, chini driver rokno humki dumki riwi nai, norok gari bara rikha hwnkhe gari no swbai rinai, norok gari reserve rikha hwnkhe sarini bisingo gari swbai rinai, amai khe kotor rokom threatening cholikha. Kintu ang jokhon Agartala ni simi oro phai phuru khwnakha je Khumtiya o gari swbai riwi, prai tin charta gari no swbai riwi, chini kormi ni upore attack khai rikha, hamla khaikha, o jaga o chini kormi rok mane injured wngkha. Ang tak je khwnamani mote chini jara kormi injured wngnai rokno Jirania hospital o twlangkha, aboni pasapasi driver bo prai duijon hai borok ahoto wngkha. Abo khubui nindoniyo bisoi, ekta party ni program, ekta party office udbodon, abono tangwi aswk kirijagwi ba, tangwi aswk BJP no kirijagwi ba, na khomota 26 o thanani kirijagwi de, o kirimung ba phunukkha, abo belai chini Tiprasa rokni bisingo kok achai phaikha. Karon tangwi himba tini BJP ni program Takarjala wngwi tongo. Aboni bagwi to keboni party no ba keboni party bodnam ba durbol wngwi thana abo kokya. Omai khe BJP no bar bar attack khainai, bar bar hamla khainai. Jodi khomota wansugwi tongo je ba khomota hai khe romwi nangnai khe abo bul. Jonogon no nwng bui togwi sikri rohoi manai, kintu jonogon jokhon nono vote bai jawab rinai, aphuru nwng thik sikha manai. Aboni bagwi chwng ang mono koinai norok thani, chini Maharaj Bubagra bo saka je o Dipaboli no naharwi nai, jotono baichara kaisa kaisa no kaisa hamjakmung riwi, kaisa bai kaisa misti bagwi chalaina bagwi. Kintu bini o message no, o bini party ni bororok bwswk jora twi gurutto rwi nakha, abo le ang saimaliya, abo borok party ni bisoi, borok no saima sinai. Tobe omo khub nindoniyo bisoi, elakani o jagani jonoprotinidhi tamo khlai tongkha borok? Elakani jonoprotinidhi rokni kam, ekta rajyoni mukhyamantri jokhon phaikha hwnkhe, nwng bo bai courtesy meet visit khai mano, courtesy meet khai mano, bo thikno o jaga BJP ni program phai tongo. Kintu o jagani MLA hisabe nwng bo bai personal babe bo malai kaham haima elakani bisingni kok sanani uchit. O jagao wngma kai BJP ni kormi rokno agat khlai protigat khainai, kuno dino norok chiro jibon khomota tongwi manglak. Karon norokni bagwi jonogon protita jagao jobab sei rokom babe rinai. Obo hai kai BJP no bui togwi norok kuno dino mwthai manglak. BJP ni protyekta kormi dorkar nangkhai nijini jan riwano, tobo khe BJP ni party no kuno babe chwng durbol khaina naiglak. Ang norok tini thani kaisanani chini Maharaj thini ang koinai je omo haino stop khlainani ongtho. Apnini message chwng respect rio, sonman rio, nini je message no chwngbo naio. Tiprasa bai Tiprasa ni bisingo chwng milwi akonwi chini rajyo no, chini ADC no bahai kai kaham khai tlang manai. Kintu omo kai bui togwi keboni jonosabha o hamla, abai hamla hujjoti chwng kuno babe chwng mani nahari maya. Aboni bagwi jara abahai selemung samung tangnai rokno norok dolni identify khainai, aini bicharo tubuinai borokno saja rina wngtho. Abo na Tipra Mothani bagwi kaham, na BJP ni bagwi kaham. Ubai somporkono nosto khlainai borok BJP bai Tipra Mothano chonno bonno khlainai swbainani bagwi obo hai dandabas rok chesta khai tongo. Ang aboni bagwi norokno ang omono belai chini Bharatiya Janata Party hoite chwng tibro ninda, tibro abono mane emon babe selengmung ubo kha je obo hai samung kuno babe kahamni bagwi ya. Aswkno sana muchungo je agami dino Tipra Mothani ha kwmai tongo je ADC o 2026 o BJP phaina nai tongo ebong Takarjola ADC constituency o BJP ni MDC wngna nai tongo. Karon kuno somoi oro chini BJP ni national party Takarjola o till 2018 theke ais porjonto ticket manya kho. Bwskango mannai, bwskango aroni hoite MDC nokharnai. Oboni bagwi chini Tipra Mothani Supremo MDC Pradyot ebong chini oro Biswajit Koloi borokni bwkha aswkno kirimung wngkha je o jagao chini BJP ni jonojati leader totha chini Pradesh BJP ni General Secretary Bipin Debbarma no kiriwi nai borok lama kasurina nangkha. Borok gathering wngna phai tongmano o borok rokno mana khlaikha. Jara chini gari driver, driver rokni upor hamla chumla khaikha. Tar mane aswkno abo durbolota. Karon bongni durbolota jate prokash wngwi thanaikha, tini jodi aro borok jomayet wngkha mane borokni din din tai o Takarjala no naiwi onno jaga bo tai bongni ha kwma sinai hini abo kirimung se. A kirimung no tini proman wngkha. Jotono hambai.